Por la gracia de Dios estamos aquí nuevamente para poder alabar a Dios. Y realmente es muy grato y edificante el poder sentarnos y escuchar la palabra directamente del siervo, ¿no? También aquellos que vienen primero, ¿no? Se les pide poder pasar al frente para poder escuchar mejor la palabra. También sus celulares poder apagar para poder escuchar mejor, ¿no? Y realmente yo también soy muy agradecido por venir aquí, porque me permite el poder alabar, el poder estar aquí. Y como dice en su palabra, ¿no? Te alabaré, oh Jehová, con todo mi corazón, dice. Y es muy hermoso para mi vida el estar aquí realmente, porque Él se encarga de todas mis situaciones, de todas mis dificultades, así como su hijo, como un padre que cuida a su hijo, ¿no? Realmente Él es, y Él se encarga de todo. Bueno, vamos a comenzar alabando al Señor. Del himnario antiguo, vamos a cantar el himno número 330, por favor. Himno número 330. Alcancé salvación. De paz inundada mi senda ya esté. Oh, cúbrala un mar de aflicción, mi suerte cualquiera que sea, diré: alcancé, alcancé salvación. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. Ya venga la prueba o me tiente Satán, no amengua mi fe ni mi amor, pues Cristo comprende mis luchas, mi afán, y su sangre vertió en mi favor. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. Feliz yo me siento al saber que Jesús libróme del yugo opresor, quitó mi pecado, clavólo en la cruz. Gloria demos al buen Salvador. Alcancé salvación. Alcancé, alcancé salvación. La fe tornaráse en gran realidad. Al irse la niebla Desciende Jesús con su gran majestad. Aleluya, estoy bien con mi Dios. Alcancé salvación. Alcancé salvación. Realmente este himno para mí es muy motivante, muy edificante. ¿Cuántos hemos alcanzado la salvación, no? Mediante Cristo. Realmente es algo hermoso. Algunos hermanos me preguntan, ¿no? ¿Dónde está mi mamá? ¿Por qué no viene así? Pero un tiempo ella, yo estaba trabajando, ¿no? Y ella venía aquí. Y ahora ella está trabajando allá en el trabajo y yo vengo acá, ¿no? Nos turnamos para venir. Pero cuán hermoso sería para mí el que esté aquí, para que podamos escuchar la palabra juntos. Pero más quiero ver a Dios, ¿no? Él va a trabajar, Él va a traer a mi esposa, a mi mamá, a mi papá, a toda mi familia. Es algo hermoso, ¿no? Yo sé que de cada uno de los hermanos también va a traer a su familia, va a traer a sus seres queridos, así. Cuando yo estaba trabajando decía, ¿no? Ah, cuánto quisiera estar allá, alabando al Señor, escuchando su palabra. Pero ahora Dios me trae aquí, ¿no? Y aunque digo, ¿no? Ah, no, voy a terminar de alabar y me voy a escapar para ir a ayudar. Pero no, Dios quiere que esté aquí. Dios quiere que pueda escuchar su palabra. También cuando traigan a sus familiares, este lugar es pequeño, ¿no? Tenemos que orar para que también Dios pueda permitirnos estar en un lugar más grande. Es el terreno tan grande y hermoso que Dios ha preparado para sus hijos, ¿no? Sí. Bueno, vamos a entonar el himno número 313, por favor. Himno número 313. Los que esperan en Jehová. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán. Caminando sin descansar, nunca se fatigarán. Cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar. Los que esperan en Jehová, cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar. Los que esperan en Jehová, en los brazos de mi Jesús, hoy lugar para consuelo y luz. Él nos brinda su gozo y paz en el sitio de solaz. Cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar. Los que esperan en Jehová, cual las águilas alzarán, con el poder de Cristo el Rey, fuertes alas para volar. Los Los que esperan en Jehová. Esperando en Jehová, vamos a encontrar esas alas. Él nos guiará, ¿no? Él nos levantará. Como dice en esto, ¿no? En la letra, los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas poseerán, dice. ¿Cuántos tenemos nuevas fuerzas ahora? Realmente, ¿no? Porque Dios así lo permite. Aunque nosotros no merecemos estar aquí. Yo también me miro, ¿no? Ah, yo canto mal, mi voz es muy mala. Yo no sirvo para cantar. Pero realmente Dios me permite el estar aquí para alabar, para poder entonar algunos himnos. Es una gran gracia que Dios me permite. Pero así aún a cada uno de nosotros, el incluso estar aquí sentados y poder escuchar es algo bien hermoso para poder compartir con otros, con nuestros familiares, con nuestros amigos. Dice, los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas hallarán, dice, ¿no? Entonces, ¿cuánto no queremos que nuestros familiares, amigos y personas que conocemos puedan tener esas alas también? Entonces, solamente tenemos que abrir nuestra boca, predicar y decir: "Yo soy justo, santo y perfecto". Y también hacer que el otro pueda entender esa palabra. Eso depende de Dios nada más, ¿no? Pero también nosotros debemos intentar hablar y predicar y hablar de esta palabra tan hermosa. Vamos a entonar el himno número 222, por favor. Himno número 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Cuán maravilloso es el saber que Dios nos ama, ¿no? Porque un padre ama a sus hijos. Y como nosotros somos sus hijos, Él realmente nos ama. ¿Y cómo nos ama? Demostrándonoslo cada día, ¿no? Con su amor, que dice que todo lo soporta, todo lo aguanta, todo lo resiste. En su palabra misma dice eso, ¿no? ¿Cuánto nos ama el Señor? Así nosotros seamos como seamos, tengamos tantas cosas en nuestro corazón, pero nosotros creemos y aceptamos que Él es nuestro Padre realmente. Y así como el Padre es justo, santo y perfecto, ¿no? Así también como sus hijos, realmente lo somos así, ¿no? Es muy hermoso tener esta palabra en nuestro corazón. Vamos a entonar el himno número 460, por favor. Himno número 460, Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo, Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor veces y veré al Rey, porque Él vive, triunfaré mañana, porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. La tercera estrofa dice, ¿no? Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré, y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey, dice. ¿Cuántos podemos ver al Rey? ¿No? Aunque la lucha sea ardua, querramos pelear, luchar con tantas cosas, pero Él se encarga, Él nos lleva de su mano, Él nos agarra. Es como intentar hacer algo y que no podamos hacerlo, pero solamente Él puede encargarse de nuestra situación, de nuestras dificultades. Porque dice, ¿no? Nuestra lucha no es contra sangre ni carne, es contra huestes y potestades. Es mucha más nuestra batalla, como decir. En el mundo batallábamos, ¿no? ¿Qué vamos a comer mañana? ¿Qué vamos a hacer hoy? ¿Qué voy a decir a mis hijos? ¿Qué voy a hacer? No sabíamos qué hacer. Pero con Dios, Él realmente se encarga. Él nos da la tranquilidad, la paz, para poder escuchar su palabra. Él nos da esa guía mediante la prédica, la palabra del pastor, que es su siervo, ¿no? Como instrumento que Él lo usa, ¿no? Realmente podemos escuchar esas palabras de Dios que vienen directo hacia nuestro corazón. Vamos a entonar el himno número 500, por favor. Himno número 500, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma alegrará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro verlo, hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá en Cristo cuando no hay más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. buena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Realmente podemos presentarnos ante el Padre y verle cara a cara, como dice la canción o la alabanza, ¿no? Es muy grato estar aquí, como les decía. Muchas gracias, hermanos. Muy buenos días, hermanos. Hoy domingo, por la gracia de Dios, tenemos el culto aquí en la iglesia, esperando que los hermanos vayan llegando de a poco. Todos los domingos a partir de las 10 de la mañana, ¿no? Tenemos el culto. Y los días miércoles, 7:30 de la noche, culto de oración. Amén. También los días viernes tenemos reuniones zonales, ¿sí? Y también agradecemos a los hermanos que están conectados en las redes sociales y Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades y municipios: Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Ellos, cada culto, cada servicio, ellos están escuchando el evangelio, la palabra del Señor. También en los hermanos que están en las redes sociales, ¿no? En los diferentes lugares. Y también pedimos a todos los hermanos, como recibiendo la guía del siervo nos indicaba pastor, es mucho mejor, ¿no? Venir aquí a la iglesia, juntos escuchar, tener la comunión y sobre todo, ¿no? Testificar cómo Dios está trabajando en su corazón. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar a el diácono René Ramos, quien va a orar por el culto dominical. También voy a pedir a todos los hermanos, por favor, ir pasando, ¿sí?, a las primeras filas de los asientos para ir sentándonos de manera ordenada. Adelante, diácono. Muy buenos días, hermanos y hermanas. Vamos a orar en esta mañana. Bendito Padre Señor, en el nombre de Jesús, tu Hijo amado, en esta mañana estamos delante de ti, reunidos acá en tu iglesia. Padre, de primero queremos agradecerte por el día que nos regalas y también nos permites este culto, Padre, para nuestro espíritu. Para esto, Padre, usted mismo pueda hacer llegar a todos mis hermanos y hermanas a este lugar, para que todos juntos, con un solo corazón, podamos alabar, glorificar, testificar también, y muy especialmente escuchar tu bendita palabra por medio de su siervo, Padre. En este tiempo estamos orando también por nuestro terreno allá en Achachicala. Usted nos ha permitido ese lugar. Nosotros queremos hallar esa gracia. Para esto, usted mismo pueda unir nuestros corazones, permitirnos un corazón dispuesto y desprendido para avanzar en esta parte, Padre. Asimismo también, usted sea guardando, cuidando a los siervos, a los evangelistas, a los seminaristas jóvenes y también a toda la iglesia. Por favor, Padre, está en tus manos. Así en esta mañana queremos agradecerte, pedirte todos estos favores, encomendar este culto en tus manos, y todo esto te lo pedimos orando en el nombre de tu Hijo amado Salvador Jesucristo. Amén. Amén. Esta mañana, entre los hermanos, aprovechando el tiempo al máximo, queremos invitar, sí, de manera libre, quien desea pasar a compartirnos su testimonio. Adelante, hermana. Después de un testimonio más, vamos a invitar a las presentaciones, ¿sí? Buenos días, hermanos. Para quienes no me conocen, mi nombre es Soledad Quisbert. Ya son como un poco más de 6 años, ¿no?, que asisto a la iglesia y es la segunda vez que salgo a testificar, ¿no?, en mucho tiempo. Sí, bueno, yo quería compartir, ¿no?, cómo estaba este tiempo mi corazón, porque yo tenía así mucha dificultad, ¿no? Porque desde el año pasado, no, desde el 2021, que yo andaba buscando trabajo. Y por más que yo enviaba, ¿no?, mi currículum a todo lugar donde enviaba, no conseguía, ¿no?, el trabajo. Y de verdad a mí eso me frustraba, ¿no? Porque yo desde que incluso estudiaba en la universidad, ahí yo tenía el trabajo, ¿no? Trabajaba y estudiaba. Entonces, yo veía así como que para mí el trabajo, claro, en el mundo, era muy importante para mí, ¿no? Y el no tener trabajo, eso me hacía sentir así como muy triste, muy frustrada. Incluso, ¿no?, en casa, de verdad, yo he debido ser insoportable, porque así en mi afán de querer conseguir trabajo, ¿no? Y al no poderlo hacer, entonces yo me sentía muy triste, ¿no? Y le preguntaba así al Señor muchas cosas en oración también, a pesar de que yo tenía comunión con el pastor, ¿no? Y un tiempo también estuve apoyando en la iglesia, pero ese como deseo de querer trabajar en la profesión que tengo, ¿no? Era así como que seguía, ¿no? A pesar de que el pastor me daba palabra, todo eso, pero mi corazón seguía así queriendo buscar trabajo, ¿no? Y pasando un tiempo, yo le preguntaba al Señor también: "¿Cuál es tu amor?", le decía, ¿no? "¿Cuál es el amor de Dios?", yo me preguntaba. O pensaba también, ¿no?, que más que a mí, amaba a otros hermanos, ¿no? Porque yo veía así como prosperaban también otros hermanos, y hasta incluso esa queja había, ¿no?, en mi corazón, y decía: "¿Por qué a mí el Señor no me amará tanto como a otros hermanos?". Así pensaba, ¿no? Y le preguntaba cada vez: "¿Cuál es tu amor? ¿Cuál es tu amor?". Hasta que un día el pastor Gregorio de Perú, ¿no?, él decía, ¿no? "Ustedes siempre andan preguntando cuál es el amor de Dios y no se dan cuenta que el amor de Dios es la salvación, ¿no? Por tanto amor, el Señor ha entregado, ¿no?, a su Hijo unigénito". Entonces yo podía entender recién que ese era el amor del Señor, ¿no? Y lo que yo buscaba era vano, ¿no? Como queriendo poner a prueba al Señor. Y así, este tiempo estaba avanzando. Y también, ¿no?, yo oraba por un trabajo, pero no veía nada aquí en La Paz, de verdad. Creo que, así como decía, ¿no?, el pastor, tiene que mandar usted muchos currículums. No sé, creo que alguna vez dijeron más de 80, pero yo creo que mandé 100 y nada. No encontraba trabajo. Después de eso, la semana pasada yo fui a Santa Cruz a participar en una compulsa para docencia, ¿no? Y realmente toda esa semana yo no había dormido, no preparándome, así. Y también tenía, ¿no?, como ese temor de no haberle preguntado al pastor, ¿no?, si yo podía ir allá a Santa Cruz para postular a esa compulsa, ¿no?, para docencia. Y tenía un poco de peso, pero también, bueno, según mi vista, yo decía, ¿no?, el pastor debe estar ocupado porque llegó el pastor Cho. Entonces, yo cómo voy a estar ahí molestando, ¿no? Así pensaba el lunes pasado, antes del carnaval, ¿no? Entonces, así, y resulta de que llegando allá a Santa Cruz, yo podía ver, ¿no?, la ayuda de Dios. De verdad yo decía: "Señor, yo necesito un milagro para poder entrar", porque así a estas compulsas yo había postulado como unas nueve veces, ¿no? Desde el 2018 yo estaba intentando poder entrar aquí en La Paz a uno de esos institutos como docente, pero veía como allá en Santa Cruz era como que todo se hacía muy fácil, ¿no? Incluso el Señor me mostraba, ¿no?, en las preguntas para docencia, porque hay etapas, y la última etapa es cuando das el examen frente al jurado, ya como docente. Y en ese momento, ¿no?, es donde yo siempre fallaba aquí en La Paz, porque hacían preguntas muy difíciles, te preguntaban qué dicen los artículos del Código de Comercio, cosas muy específicas que uno no domina, ¿no? Pero yo veía cómo allá, de verdad, preguntas tan fáciles me hacían. Y yo no podía entender cómo me preguntaban a mí tan fácil las preguntas, ¿no? Y también la forma en la que me hablaban, aunque yo pensaba, ¿no?, al principio que ya iba a reprobar también allá porque veía cómo se aburrían, ¿no?, con mi presentación. De verdad se aburrían y yo decía: "Pero ¿cómo? Ya ha debido aplazarme", pero a pesar de eso, ¿no?, podía ver la gracia del Señor, cómo Él me ayudaba de verdad en todas las cosas. Y al salir incluso, ¿no?, los otros compañeros que calificaron decían que las preguntas habían sido muy difíciles. Y cuando yo preguntaba, ¿no?, qué les habían preguntado a ellos, lo que me decían realmente era difícil. Y yo decía: "¿Por qué a mí no me preguntaron así, no?". Y al momento de leer el acta, ahí podía ver cómo había un señor, ¿no?, que tenía mucha experiencia. Yo creía que él se iba a quedar. Pero ahí me mostraba también, ¿no?, que realmente se cumple, porque ahí podía ver que este señor con más experiencia tenía menos calificación de los tres, ¿no? Y era como que ahí estaba avergonzando, ¿no?, el señor a esa persona que era confiada, porque él ya estaba muy confiado en que iba a entrar. Yo también pensaba que él iba a entrar, pero al final yo salí ganadora, ¿no? Y así yo todavía no podía creer que había calificado. Y fui a la iglesia, ¿no?, de Santa Cruz Centro, y ahí el pastor leía, el misionero Cho leía, ¿no?, una palabra que podemos buscar, por favor, en Segunda de Corintios, capítulo 12, el versículo 7. Dice así, ¿no? "Y para que la grandeza de lo que en mí ve, perdón, para que la grandeza de las revelaciones no me exaltase desmedidamente, me fue dado un aguijón en mi carne, un mensajero de Satanás que me abofetee, para que no me enaltezca sobremanera". Entonces, yo podía ver, ¿no?, cómo el Señor también permite, ¿no?, este aguijón. Yo no conozco así mi corazón, ¿no? Pero la palabra dice que nuestro corazón es engañoso y es perverso, ¿no? Entonces, ha permitido también el Señor este aguijón en mi vida, ¿no? Y recién únicamente cuando yo podía reconocer al Señor y de verdad pedirle, sin esfuerzo yo podía conseguir, ¿no?, este trabajo. Aún es un poco complicado, ¿no?, para mí el trasladarme a Santa Cruz, pero yo decía: "¿Cómo aquí en La Paz nada?". Porque es que yo sentía así como que las puertas totalmente se habían cerrado aquí en La Paz y solamente tenía aflicción, ¿no?, por esa situación. Pero también entendiendo la palabra, el Señor permitía también esto, ¿no?, para que yo de esto pueda aprender y aún así pueda seguir aprendiendo. Porque es difícil, ¿no?, el irse, el dejar a mi familia para ir a trabajar allá. Aunque sí es un poco reconfortante también el hecho de que allá en Santa Cruz tenemos los hermanos, ¿no? Y como en la iglesia también ahí me recibían cuando yo le había dicho al misionero Cho que voy a ir a visitar, que soy una hermana de La Paz, y el misionero también había avisado a algunas jóvenes, ¿no? Y me preguntaban después al salir que si yo era quien había ido a visitar y me decían, ¿no?, que siempre visite la iglesia y no me olvide, a pesar de que yo estoy cambiando de lugar y todo eso. Es así como este tiempo ha estado avanzando y, pues, yo también quería pedirles, ¿no?, oración por mi corazón, por mi familia, porque a pesar de que me voy con trabajo, siento todavía un poco de dificultad, ¿no? Eso quería pedirles, hermanos, que ustedes puedan ayudarme en oración también. Y muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias. Antes de pasar al tiempo de las presentaciones, hermanos, vamos a ver un video. El video de Good News Theology. Este tiempo, ¿no? Están abiertas las inscripciones y queremos que todos los hermanos sean parte y se inscriban. Son los cursos, ¿no?, de estudio de la Biblia de manera virtual. Todos los que tienen interés, desean, por favor, con evangelista Emilio, ¿no? Pueden coordinar e inscribirse. Amén, hermanos. Vamos a ver el video, por favor. Adelante. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos centrados en la teoría y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. ¿No? Da a los hermanos, y también estos cursos lo dictan los pastores a nivel internacional, entre ellos, ¿no? Los pastores más cercanos, incluso al pastor Ock Soo Park, quien es el fundador de la misión, pastor Lee Min-chul, pastor Kim Ki-sung, pastor de Sudamérica, ¿no? Pastor Pablo Shin y otros más. Sería muy bueno, ¿no? Que los hermanos consideren esta parte, aprovechen, se inscriban. Toda información directamente con evangelista Emilio. Recientemente, ¿no? El anterior culto hicimos una graduación, ¿se acuerdan? Entonces, al finalizar este culto, se hace también entrega de un certificado, un credencial y un nombramiento también. Y a través de estos cursos también los mismos hermanos están replicando, ¿no? Compartiendo el evangelio en los diferentes lugares, instituciones, tanto gubernamentales, instituciones públicas, privadas, o donde la misma iglesia y fundación tienen convenios y se aprovechan, ¿no? Este tiempo tan precioso para poder y compartir el evangelio. Amén, hermanos. Entonces, toda información con evangelista Emilio o directamente con los guías o también diáconos. Ellos también les van a brindar la información. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Voy a invitar al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Ellos nos van a interpretar dos alabanzas, Llanto del Corazón, Tu Decisión, ¿sí? Entonces, mientras ellos van pasando, yo quiero pedir una vez más a todos los hermanos, ¿sí? Que están en la parte de atrás, poder pasar, ¿sí? A la parte de adelante, ¿sí? Todos juntos, ¿no? En la parte de adelante, sentándose, iniciamos el culto. También recordarles los horarios, ¿sí? Siempre estamos iniciando el culto dominical, 10 de la mañana, y los días miércoles, culto de oración, 7:30 de la noche. También, hermanos, no olviden, ¿sí? Apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupciones durante la prédica. Entonces vamos a recibir con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Sí. Mi vida entera es un ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Jesús. Solo Jesús puede cambiar. Cuando la ciencia no puede más y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclón. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Jesús. Solo Jesús puede cambiar lo que la ciencia no puede dar. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Amén. Sí, muy buenos días, hermanos. Siempre agradeciendo a Dios que nos permite también poder alabar al Señor así con instrumentos también. Amén. Sí, esta otra alabanza que dice "Tu decisión". pecados del mundo. Solo son pasajeros, pero el amor de Dios permanecerá. Los placeres del mundo solo son pasajeros, pero el amor de Dios permanecerá. Muchas gracias. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza por las dos alabanzas que hemos interpretado, que han interpretado y hemos cantado juntos. Y vamos a invitar también al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar, alabar dos himnos del himnario nuevo de Mi Espíritu. El himno número 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 21, Proclamaré a todo el mundo. Todos los hermanos juntos, ¿no? Podemos sacar nuestros himnarios. Amén, hermanos. ¿Tienen sus himnarios? Himnarios nuevos que la misión ha sacado de Mi Espíritu, ¿no? Que está escrita, inspirada por todos los hermanos que han recibido la salvación, ¿sí? Entonces, este himnario es muy especial y queremos transmitir el corazón de Dios también a través de este himnario. Si en caso no lo tienen, en la parte de atrás tenemos la parte de la librería, ¿sí? Y en la librería hay una hermana que está a cargo y está vendiendo. Amén, hermanos. Es muy económico este himnario, así que no desaprovechen. También este himnario nos sirve, ¿no?, para cantar las alabanzas en las reuniones zonales, familiares, donde vayamos, compartamos el evangelio, podemos aprovechar. Sí, hermanos. También voy a pedir a los hermanos una vez más que están presentes, poder ir apagando sus celulares, por favor. Esto es muy importante, ¿no? Esto especialmente cuando llega el tiempo de la prédica y no causar interrupciones, también evitar movernos. Entonces, también vamos ahora sí, vamos a invitar y vamos a recibir con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo, por siempre yo soy. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy, por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. Saludo. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta mañana vamos a escuchar la palabra, hermanos. Vamos a abrir nuestro corazón. Adelante, pastor Andrés. Sí, buenos días, hermanos y hermanas. Oh, ¿y ha pasado muy bien esta semana, hermanos? Jan walt'añanakan ukhama. Janich uka yatipkarakta kunjamacha, wali jan walt'äwinakjamakiw, jakawinakaman jikxatasxi. Tatitumpi kasaxanipi, kunas jan walt'äwikiti, jan ukasti taqikunapï askichasirakini. Ukat wali aski Tatitumpi sarantaña. Jichha jichhürunakaxa khitinakas uñt'apta jilata Juan Carlos Heredia juparu. Ukat nayaxa amtpï jupatxa, jupaxa wali Tatitur q'uchuñ munäna, nayaxa Tatituru q'uchuñ munt sasina, jupaxa wali taqi chuymapï jupax, ukata masüru ukham ist'asin jupaxa sarxarakitayna, ukatpï, ukat aka Awatir Israel jupapï, jupampi, uka makapanxa, jan jumanakax jachapxamti sapï saraktxa, jupaxa qhispiyataw sasina. Ukata jiwasanakampix jumanakaxa wali, juman ajanakam janjam waljama uñjapta aka uraqinxa janipï usunakas utji, manunakas, jan walt'ayunakas purinxi ukham. Jichha aka jilata Juan Carlos jupaxa jiwasat juk'ampi nayraqataru sarxi. Ukat Tatitur yuspagartan, jupaxa wali Tatitum sarxasina, jichhax akampi jiwasax akana Tatitur ukhama, Tatitump chika sarasina, ukapachpa mayipxarakisma, jupanakan familianakapat sasina. Naxampi mä rey sata Alexander satap utjan jupaxa, aka chikatpach uraqi, aka uraqpach jupaxa katuñ munarakïna, ukata janir jiwkasinxa, jupax mayt'aynapï, uka arkirinakapar kunasti nax jiwxaxa, kunjamti naya jupaxa sarakïna, kunjam nayar imayapxität sasina. Uk uñjataptati, jupax wali jach'a, mä rey utt'ayata ukhama. Kunjamti na jiwxaxa, kunjam jumanakax lupxät sasina. Kunjamaraki naya jak'a kunjamstixa imantxapxität ukhaxa, ukata anqaru amparaxaxa apsutäpan sasina. Kunats jupaxa ukhama, ña aka chikatpach uraqi ukhama, jupaxa, ukat jupax kamsasanxa, mä p'iya amparaxa apsut, uka mä p'iyata sapï sarakïna. Ukat mä uru jiwxän ukatxa, ukham aptas, ukham sasina, kunjams mayinxa, aka reyxa, mä jach'a p'iya aka atawpar lurapxata, ukata taqi tuq jupanakaxa, jupax uka tuqiru jacht'asisa ukhama puripxarakïna. Uka jach'a jupaxa, amparapaxa apsutanapï. Taqi jaqinaka jupanakax kunatsa ukhama lurapachin mä jiwataxa, kunatsa amparapaxa aka atawpat apsutaskpach amparapax sasina. Taqi jaqipï uñjapxäna uka tuqina. Ukata jumanaka uñjaptati, ukhama mä uka reyxa, janipï amuyañjamäkarakïntixa. Ukata arkirinakapas sarakïna. Janir jiwkasin jupaxa sapxitu. Inas jupax taq aka wali qullqi quri jupaxa taqi janiw kunasa jupan faltkänti sasina. Kunjams jupatxa. Kunas amparapanti. Ch'usakiw amparapax sasina. Janiw kuns apkti sasina. Jani mä jisk'a uraqs apkti sasina. Ni mä juk'a qurs apaskti sasina. Inamayakiw sasina. Taqi wiñay jupaxa kuntixaski, janiw nayax kuns apkti sasina. Ukat jumanakax jakañanakamapï, ukat Tatitutakipï jakañanakama jumanaka. Tatitutak jakasinxa, aka jakawixa wali askïnipï. Ukat kunastixa, uka kawkhantix jaqi jiwakitak uka tuqiru nax irpañ. Kunastixa uka ataw tuqin uñjapxät ukax walja. Qawqha jaqis uka tuqin jachapxani. Mä urux pasxiw, mä uru pasxi uka jachi, mä phaxsi jachipï, mä marax janipï kuns amtxiti. Esposapakiw amti. Mä 10 mar pasxipa niw amtasxiti, ni sutips amtasxapxiti. Aka uraqixa pasirikiwa. Ukpï yatichañ munan aka jach'a rey. Inas aka chikatpach uraqipa aka muntpacha utjaskchina. Kunastix jiwxa, kunas amparapan utji. Inamayakiw, inamayakiw taqi kunas utjistu. Ukatpï wali importantex Tatituru, Tatitun thakipan sarañaki. Kunastix jumanaka ukapachparaki. Jumanakan utjchini ukapachpa atawma, akan jani utjkiti, qharüruchispa. Ukat jumanaka, ukan coreano jupax wal arnaqirïnas, kun jumanakax parlapchisma. Ukat kunastix mä janiw amtxapxätat mä qawqha mar pasipansa. yaqhaw aka tuqin parlaskaspa. Tatitutixa jiwasaru uskt'asiskta ukharuxa, Tatitutak jakañapï taqi aka jawinaka. Ukhama mayt'apxsma, Tatitutaki mayt'apxam sina. Ukata San Juan libro taqt'asipxam. San Juan libro taqt'asipxam, jaljapasti 90, jaljapasti 90, mä t'aqata nayraqataruw ullart'ayani. Mä chiqa paskasinxa Jesusaxa nasiwapata mä juykhu jaqiruw uñjäna, discipulonakapasti jiskt'apxänwa. Jikxataptati taqini? San Juan libro. Akan, mä chiqa paskasinxa Jesusaxa nasiwitpacha mä juykhu jaqiruw uñjäna, discipulonakapasti jiskt'apxänwa. Yatichiri, kunatsa aka jaqixa ukham juykhu nasi, awkinakapan juchap laykuti, jan ukaxa jupan juchap laykucha akham nasiñapatakixa, sasa Jesusasti sarakïnwa. Janiw jupan juchap laykukiti, awkinakapan juchap laykukisa. Jan ukasti Diosan luräwinakapax jupa tuqi uñjasiñapatakiwa, ukaxa ukhamawa. Urükipanxa lurañanakaxa khititixa khitinkitu ukan lurañakapawa. Arumaxa jutaskiwa, ukansti janiw khitis irnaqkaspati. Akapachanakasti nayaxa, akapachansti qhanapätwa sasa. Uka arsurinakax Jesusaxa pamparuw thusnuqasa, ukatsti thusunqallampiw ñiq'impisti juykhu nayra waxt'atwa, ukatsti sarakïnwa: Saram, Siloé estanqueru jariqasiri sasa. Ukaxa khitinakanti qasañ munki juykhuski sarakïnwa, jaqirisinwa kutt'anxäna, ukatsti uñjxänwa, ukatsti uta jak'ankixapxi ukanakarak nayraqatpacha juykhutapaxa uñtirinakax sapxänwa: Janit akaxa qunt'asis limosna mayir ukäki sasa. Mayninakaxa sapxänwa: Jisa, jupäskapuniwa. Mayninakasti sapxarakïnwa: Janiw jupäkiti, ukampisa jupaxarakïnwa sasa. Ukampis jupaxa pachpaw arsuna: Jisa, nayäskapuntwa sasa. Ukatsti jiskt'apxirinakaw sapxarakïna: Kunjamtixa uñjkätayna sasa. Khaysa Corea markanxa utjipï mä aka anunakarakipï utjix. Mä anu sutipaxa Chindu satarakiwa, ukata Sefot sas sutipxarakipï. Ukatxa, uka tuqin, uka jupanakaxa, uka aka anunakaxa, aka dueñopax utjixa jupanakaxa, wich'inkak jiwt'asaxa sarapxixa, ukata, uka uñt'at anuxa, dueñorukipï ist'arakix. Uka anuxa walipï kustarakix. Mä uruxa aka awtirix sararakïnapï. Janira aka, jupamp sarnaqañapkama, jupaxa mä semana, janipï juparuxa, jan manq'atpï mä semana utjaraki, ukat jupaxa arxaraki, jumati nayamp sarnaqañ munstaxa, nayampti sarnaqañ munstaxa, anumpi jumaxa nayaruki ist'añama sasina. Nayaruki jumaxa nayamp ukat namp juntu sarnaqarakisma sasina. Janiw yaqharu ist'añamäkit sasina. Yaqhamp parlasaxa askhamapï. Nayakiw jumana dueñomat, janiw yaqhamp sarnaqkasmat sasina. Ukat ukham ist'asin, mä semana ist'asinxa. Ukat jupaxa ukhama yaticharakïna. Nana, manq'axak jumaxa manq'äta sasina. Yaqhaxa, Yaqha churkatam ukxa manq'at, janiw jumax uk manq'añamäkit sasin. Ukham yatichasina, ukham yatichañ qalltarakïna. Ukatxa, ukat jupaxa manq'ata utjataxna, ukat jayata, jayata, ukatpï jayata jaqt'asin jupaxa, mä aycha churasina ukat jupaxa mukt'xanapï, ukat jupaxa sarakïnxa. Kamsasanxa, nayaxa uka manq'ak jumax manq'arakïta sasina. Ukata, janiw jumaxa. Ukat uka anuxa, janiw jupax yatkänti khitin jaqt'atapsa. Ukata, ukat jupax yaqha. Ukhama uñjasin manq'at utjatasinxa, ukat jupaxa, jupax manq'antarakïna, ukat manq'antasinxa, wali jupaxa, ukhama dueñopaxa yatichasina, jupaxa ist'añapataki. Ukat aka aycha manqhiruxa uskuntarakitayna. Ukat jupaxa uk manq'antasaxa, wali manq'at utjatana ukat jupaxa, uk manq'antasaxa, ukat wilax mitsurakïna lakanakapata. Walpï usuchasin. Ukat amtasirakïn jupax. Ukat jupaxa, ukat nan dueñoxaxa, nayarux sitayn sarakitünwa sasina. Janiw yaqha manq'ata. Jumati nayamp sarnaqañ munstaxa, nayarukiw ist'itañamax sasina. Yaqha jaqix jumaruxa usuchjirikiw jutarakini sasina. Kunats nax, kunats ist'pachäta sasina. Ukat wasitata. Mä semanapasinxa wasitata. Wasitata manq'a churarakina. Ukat jupaxa, ukat uka anuxa. Ukat jupaxa manq'at utjarakina, ukat ichax yaqha kastarakipï jupaxa. Amtxarakinapï jupaxa. Nayrurpachaxa, jan wal uñjas Tatitun aka, jupaxa nayraxa ukhama, ukat jupaxa wila mitsuyasin ukat jacharakina. Ichax janipï jupaxa, ukax manq'at utjatanapï. Ukata amparapampi llamkt'asapï jupaxa. Ukat jupaxa aka kayupampi ukhama thawsin, janis kunas, janiw kunasa utkit sasin. Niskit janiw kunasa kamachkanit. Ukat jupax manq'antasinxa sasin. Ukat mä qawqha pachanak pasipanxa. Ukat jupaxa kunans ukax sasina. Ukata mä uka aycha taypirux kuns uskurakitayna. Ukat juparu, jupax t'aqhisiñapatak. Ukat uka anuxa, mä qawqha k'atanak pasipanxa. Ukat kamsasupasarakitayna, jupaxa misuñ munarakitayna. Janira misuñ munkasinxa. Ukata janiw kunapasa. Ukat jupaxa q'ala apsusina uka tuqina. Ukhama, uka pachparaki t'aqhisirakina, wasitata ukhama. Ukat jupax jalarakina. Ukata. Ukhama jachas jacht'asisapï ukhama lurarakina. Ukat amtarakina. Jumaxa naya aruxak ist'ata sasina. Jumati nayamp jakañ munstaxa, Kuns muntaxa ist'añampi munix sasina. Ukat ist'añaxa, ukat uka anuxa. Khitinakats ist'askakinapi, kuna jan wali. Uka anux sirvit chanicha. Jan wali jaqi jutki ukaxa, anux kamachañapasa. Ukat uka lunthatat churipan jupaxa, mä aych churasin jupaxa, ukat katuqxakipi, uka lunthatanakampix mayachasxakirakipi. Ukat wali jach'a aycha churasinxa, ukat lunthatax ukhakamapï lunthatsxaraki. Qhipürux ukapachparakipï lunthatsxa. Ukapachparakipï aka jakäwixa, Tatitumpi jakañaxa. Ukax kamsañchpunixa, Tatitumpi jakaña. Ukata, Tatitumpi chika sarnaqañapï. Jumanaka jichha alwaxa, aka tuqir purt'anisinxa, jumanakaxa, Tatitumpi sarnaqañataki. Kunawsatixa jan walt'äwinaka purinki ukaxa, Tatitunar yanapt'itu. Kunawsatixa Tatitumpi jak'ankasinxa, ukatpï mayaki jumanakax sarnaqañanakama. Tatitumpi mayaki jakañatakixa, kamsañs uka munixa, nayraqatpachaxa jumanakax uñt'añanakamapï. Ukat jumanakax sañanakamaraki. Akax Tatitunkiti ukay supayan arupacha uka. Jumanakaxa pantjasiptapï. Kunakast arsa, kunakast arsa, katuqapxaktapï. Ukaxa, ukat t'aqhisi jupax. Uka anjama. Ukat tukjaraki. Ukat jakäwipaxa, aka jakäw tuqxa. Tatitur arkañatakix, Jesucristor katuqañatakixa, ukapï mä aka wali qhana aru. Kunañapasa, kunañapasa, ukatpï uñt'añasaxa. Aka aruxa Tatitunkiti, ukay supayankicha. Janipï jumanakax uñt'añapiripktati. Kunjam aruskpasa, kamsañs khitisa uk yati. Aka aycha taypinx kunas utji. Venenopï uskt'atarakïna. Jan uk yatisaxa jan q'antki ukhaxa. Ukatpï maynix t'aqhisixa. Ukat jan walt'äwirux puripxaraki. Yaqhipa jilatanakax sikt'apxarakipï. Awatiriti, nayax Tatituru arkañ munt sasina. Nayax Tatitump chikaw jakañ munt sasina. Tatitu nan jakäwixan irnaqañ munt sasina. Jumanakax ukham munapxaraktati. Ukhamaxay ukhapachparakixa. Qhipaxankirinaka ukhapachparakit munapta, Tatitump irnaqaña. Tatitump irnaqasaxa, Tatituxa, ukat bendición churaraktam. Ukhamxay taqin munaptaxa. Ukatpï uka jakäwi apaña. Ukata Tatitumpi mayak jakaña. Tatitumpi ukapï wali askiraki. Ukata uka jakäwix khitisa. Ukapï kunasa Tatitun arupa, kawkïrisa supayan arupaxa uka. Uk uñjasinxa, ukat Tatitun arup ist'asinxa, nayar yanapt'itaniw sasina. Ukat supayan arupaxa, kunjam suma aruskpaspir naruxa tukhitaniw sasina. Ukata apawachi maysaru. Ukapï wali askixa jiwasan aka arunak ist'añasax. Ukapï aka qalltäwix. Ukata kunas aka iglesia tuqir purinisax jumanaka uk yatiqañanakama. Ukti jan yatiqapkäta ukhaxa, kunas pasani. Mä maras pasaskpan, pä maraskpasa, 10 maraskpasa, 20 maraskpasa. 30, taqpach jakäwip jupaxa ukhama, janiw kuna arusa Tatitun arupäpacha, kawkïr arus supayankpacha uk janipï yatkitixa. Uk jan yatisinxa jupaxa sarakipï. Sapa kuti jutasinsa jupaxa saskpan. Kunsan yatkiti. Kunas Taytun arupa. Ukat jupaxa yatiqaskakipï. Uka anjama jupaxa naya manq'ata utjitat sasina. Kunjam ayts jupax katuqaskakipï. Ukat juparuxa t'aqhisiyaraki. Ukat jupaxa colerasiña, kunayman t'aqhisiñanakaw uk jakawipar puriraki. Ukata kunasa jupan jakawipaxa, ukat jupax yatiñapa. Uk jupax yatichiñaparaki. Iglesia tuqir jutisinxa ukapï qalltäwi, sarxäwi Tatitun thakipana. Ukat sapürunjama, ukapï chiqpacha. Jumanakaxa amuyt'aptati ukxata, ukapï qhana, aka camisaxan utjipi. Chachanakanxa kunastix mä camisa uskt'asipxixa. Uka camisa uskt'asiñatakix kunjams mayna. Aka botonanakixaya, kawkhat jumanaka uskapta. Manqhat qalltapta. Kunayman ukhat akhat uka botonax kawkhat botonas. Alayatpi uskt'asiña. Nayaxa. Ukata suma, suma nayaxa k'achacht'askasinxa. Ukata janipi espejox utjkitix. Ukata ratuki ist'apisiñatak ukham. Ukata aka corbatamp uskt'asin. Kunatsa uka camisax ukhamapachasina. Kunatsa ukham paspachasina wasitata. Ukat espejo t'uñkatasaxa, kunjamasktansa, uka mä botonaxa pantjatatanapi. Alayatpach qalltasina. Uka taqpacha kunjamas mistaxa, taqpachapi pantjata. Uka sumxa janipi askicht'asiñ jamäkänti. Ukat wasitamp uskusin. Kunasa pantjatan. Mä botoncitakipï jitkataraktayna. Ukhapi, ukata wasitat uskt'asina, ukat alayat qalltasin, mayat mayata uskt'asin. Ukat aka corbat sum uskt'asxasina, ukatpï suma ukan kayaqtxa. Ukapï wali askix, ukata, ukpï jumanakti jan yatiqapkätaxa, sapüru sutaskam, 20 mara sutaskam, sapa jakäwiman jumanakaxa, aka Taytun arunakap, aka predicanak sist'asipkam, pero iyawsa jakäwimaxa, janipï askïkitix. Ukatpï wali importantexa kawkhat sumax sarxarusma uka. Jumanakax uk amuyt'aptati, ukata arunakapan kamsas qillqataskarakixa. Proverbios librota. Proverbios libro, jaljapasti 7. Mä t'aqat nayraqatar Proverbios 7, jaljata mä t'aqat nayraqataru uyart'a. Munat wawaxa arunakaruxa ist'am. Ist'am, arunakaxasti chuymanakaxaru. Ukata iwxa arunakaxa yatichäwinakaxa ist'amaya sum imarakim wali suma munata yanakaspas ukhama. Ukatsti yatiñ Janira ak ullart'aski. Ukata, na, chumax ratuki ukata. Janira, nayan ratuki ukata ullart'añ munarakiyäta. Akata Proverbios 1, aka sawi arunakaxa Salomón arsuwinakaxa, jupasti David yuqanakapax Israel reyipanakiri, aka sawi arunakasti yatiñ kankañampi yatichäwinkampi yatiñäwinakawa, yatiñan phuqt'ata arunaka amuyt'añäna yanapt'añataki, yatichäwinaka chiki kankaña jikxatañataki, ukhamaraki jaqirux aski chiqa kankaña sarnaqaña yatichañataki. Jan yatiñan jaqinakarusti ch'iki kankaña yatichiñataki. Ukhamaraki wawanakarusa yatiña amuyt'asiña churañataki. Aka Proverbios tuqixa, aka libro tuqix kuns parlarakixa, taqpach aka Proverbios ukaxa, kunasa, kunxats parlixa, askxata, aka yatiñxata, yatichañxatpï parlarakixa. Awkipa kunjams yatichi ukxat parlaraki. Uka aka awkin kamachinakapxat kunti churkänxa, ukxatpï kunatix yatiñäkix, ukxat yaticharaki. Ukata, ukat waka wali jach'arakini, jakaypax sasina. Ukhamaxaya, maynixa colerata ukata maynix katuqaraki. Ukat jupanakax ukham katuqasisina, kamsachixa, 4 t'aqanx kamsacha, jan yatiñan jaqinakarusti ch'iki kankaña yatichañataki. Ukhamarak waynanakarusa yatiña amuyt'asiña churañataki. Ukat aka seminaristanakax ukhampï yaticharaktan. Manq'añ, manq'añ ikiñ ukakpï munapxta sasin. Jan lup't'asixa janipï jumax jakasmatix sasin. Ukatpï maynixa lup'iñapaxa. Ukata jan yatiñanakax janiw amuyt'añ purirkaspati sipï. Aka ch'iki jaqinakxatxa, ukata tatan yanapirinakapaxa, uka kamachinakapax churañataki. Ukata ukhamaraki waynanakarus yatiña amuyt'asiña churañataki sapxi. Ukatx sarakipï. Ukata walja jupanakax uñt'asinxa, ukatxa saskakipï. Janiw jupanx yatiñapa utjkiti ukata. Ukat mä aka tuqinxa mä arroz achu utjiti. Mä ukata chiqaki. Jupaxa kunastix aka, kunas ch'uxñaski ukhaxa, kunastix jupax puqurxi ukhaxa. Ukat jupan p'iqipaxa alt'xaraki. Waynanakasti wali amuyt'äwini ch'amani ukhamarakipï. Ukat kunas faltixa, ukpana yatiñapaw jan utkarakiti. Ukata khitinakatix yatiñanix jupanakaxa, walj kutis pantjasiskpan, aka uraqinxa, ukat jupanxa yatiñanixpï, yatiñapaw utji. Yaqhipanakax sipï. Aka kunjams ukata mä jisk'a tawaqita utji, wali jiwaki, ukat jupaxa aka tawaqitax wali jiwaki, ukat khitis jakpar jak'acht'ix sixa. Walja aka chichillankanakaw jupar wali mä aka mä panqararuxa khitisa. Jupar jak'acht'asinxa, ukhama jak'achasisin, uka pachparakipï. Mä jisk'a tawaqitaruxa. Walja aka kunjams jupanakax jak'achasiñ munixa. Taqi kunpï churañ munapxarakiya. Jumax jiwakitawa, jiwaki. Jumaw nayana intixäta, jumaw phaxsixäta sasina, taqi ukhama parlasina, inas jupaxa, ukat jupaxa aka mä 2000 uks ganchi jupax kunak churi, manq'anak churi, Ukat jacha kunatakisnax alpachatsin. Ukat jupaxa, ukat kunjams jupa lurix, maynix lurix juparu. Ukat mä walis walja chachanakapi aka tawaqit tiyan. Kuns jupanakax sapxi juparu taqi kunpi churapxarakix. Ukata mä tawaqitax yatiñanikixa, jupaxa yatiñapapi. Walja waynanakatxa khitimpis jupaxa, kunapachkamas ukhama, uka tawaqux. Jupaxa ukapachparakipi lup'irakix. Khitimpis nayaxa aka wali sum jakirist sasin. Ukata waljanipi, janipi jupanakan yatiñapa utjkitix. Ukat kunatixa, maynixa, tunkaxa, maynirupi ajllisirakix. Kunjam chacharus ajllixa, kunjam chacharusa, kunjam chacharus thaqhapxixa, aka suma tawaqitanakaxa, jumanakaxa ukapachparakixaya thaqhaptaxa, khitirus jumanaka thaqhaptayätaxa, janit'askan maynirukipi, ukat jumanakaxa ratuki thaqtaptarakta. Jumanaka. Kunjam chacharus thaqhapxixa. Ukan parece. Mä aka luqhi jaqirupi jupaxa thaqharaki. Kunats ukhamapaspacha. Uka awkinakaxa, jupanakax sarakix. Jan jumaxa, iyawsamti ak chachanakaru. Janiw taqpa chachaxa chiqäkiti. Ukat señoritaxa kunaks uñjixa, walja chachanakatxa, mä chacharukipi uñkatarakix. Ur jornalapi kunsirakix, alwatpacha arumkama. Jupaxa, ukata sap ur jornala utaxan suyäsin. Ukat janiw, ukat uka chachax luqhipacha uk yatkitix. Kunjams ur jornal suypacha. Kunjams churaspa uka yatiqañapa. Kunjams jupaxa awkip taykapan phakarakispa sasina. Pero uka chachaxa, kunaks jupax amuyaxa, uk jupaxa uñjakpi, kunjamats jupaxa, jupampiñapataki, ukakpi thaqharaki, janiw yaqha thaqkita. Ukaxa wali, jan wal jaqjamapi. Pero uk uñjapxit, nit uñjapkix chachanakarux. Jan ukasti, kunjams nayar ukhama munpachayt sasin. Niw juparu munapktant ukpaxa. Ukata kunastix uka chacha thaqkikuxa, ukata sapürupi jupamp nuwasiñakipi utjarakix, janipi wal jakapkarakiti. Kunjams mä chachaxa, ur jornaxa, ur jornalax juparuxa, aka kunati irnaqki jupaxa, ukpi jupaxa, nan akapi, nayana, taqi aka kunjams nayaxa irnaqañaxa, ukat jupaxa janipi kuns lup't'asin jupaxa, q'al jupaxa ukxa churaraki. Jupakipi uka tuqinxa. Mä luqhikaspas ukhampi jupax saramayaraki. Kunjams uka tawaqita uñjaxa, mä wali suma waynakaspas ukhampi uñjarakix. Yaqha chachampi uñjasinxa, janiw jupax munkituti sarakipi. Janipi ukhamäkitixa. Jupanxa janiw suma yatiñapa utjkiti, ukat ukhama uñjaraki, ukhama katuqasinxa, uka awkin arup ist'asinxa, jupaxa, ukhampi jupaxa, ukhampi jupax katuqaspax suma yatiña. Uk inasa jiwasana wawanakasaxa uñjaschi, mä wali jayrjamachi. Pero uka kast wawanxa, ukampi jumax pax yatiqañapa Tatitun arunakapa, uka waynaxa, jupanxa waljaw faltapxi. Aka uraqinxa kunaymana walt'ayna, kunayman ñanak churarakispa. Ukat janiw jupaxa yatiñx churkaspati, kawkhana. Aka arunakapana, aka qullan arunak khitisa uk yatichaspa. Khitisa uk yatichaspaxa. Kunjamsa maynixa akhama, ukhama apawachasina. Taqi kuna, aka tawqt, kuna kasta warmi suparux apawachaspa. Inasa mä chachax kunjam jan wal uñaqaniskpasa, pero urnal jupaxa jawsasin. Kunayman churasina, utana suyasina. Kuna kasta tawaqitas aka apawachaspa, janiw khitisa. Wali suma, kunjams mä jiwaki, mä luk tumpipiya sarnaqi. Ukhamapi, aka, uka kast ukatpi, maynix t'aqhisiraki. Ukat jupaxa jacharaki, ukhama jakaraki. Janiw amuyt'äwi lup'ipa utjkiti, yatiña utjkiti p'iqipana. Ukatpi aka Proverbios ukanxa, 7 jaljapasti, mä t'aqata, nayraqataru uyart'araki. Munat wawaxay arunakaxaruxa ist'akimaya, iwxa arunakaxsti chuymamarupun imam sipi. Ukat imam sipi, nan arunakaxa. Nayana, nan yatichäwinakaxa. Ukapachparak imam chuymaxam sasina. Ukatxa, nayana sarnaqäwixa, nayana kamachinakaxsa, ukaw yatichätam, jumana askin jakamañamataki, k'uchiki jakañamataki sasina. Ukat inas juman jakäwimaxa, ukhama walikixaya, ukatxa pä t'aqanxa, iwxa arunakaxarusa, yatichäwinakaxarusa ist'amaya, sum imarakim wali suma munatayanakapkaspas ukhama, ukatsti jakatawa sasina. Kunataki jumanakax ukapachparakipi, imam sipi, jakäwixanxa, kun imam sisa, aka Tatitun arunakama, chuymanakamaru imapxam sipi. Tatitun chuymap imam chuymanakamaru. Kunjams wawanakamaru ima uñjaptaxa, akham phayasinsa, ukham phayakasinsa, ukat jakäwipanxa kan jakaw kamsasixa, mä jakañamaw sasina. Man aka uraqin jakasinxa, ukapachpa jakasina, ukat chuymasanxa kunjamasa. Arunakapa, arunakaxan, awkixa, awkinakaxan arunakaparu. Ukatxa, nayar yaticharakitu, chuymapsa, ukhama imasina, ukhama jaya, ukata 5 t'aqanxtaskakipi. Jikxatatati mayaki ullart'apxañäni. Ukat ukanxa kamsasixa, mayaki ullart'arakiñäni. Uka yatiñampi ch'iki kankañampiwa jaqi masiman warmipatxa qhispiyatam. Ukhamarak iyawsawirisa suma arunakapatsa. Kunatix maynix sum imki chuymanakaparuxa. Tatitun arunakapa imki jupanakaxa. Kawkhat imanix sisa. Yaqha khitis akanx parlaskakipi. Nayasti mä uruwa uñch'ukiskayätha. ventanaxara, riyanakapa taypita. Ukatsti jan amuyt'asiri walja waynanak taypinxa uñjtwa mayni jan amuyt'asiriru. Nayax ventanat uñjta ukat mä waynaw jan amuyt'asir utjarakïna sipï. Uka waynanak taypinxa jan amuyt'asirimpi. Uka taqpacha. Ukat maynix mantan sipï. Ukata mayaki uyart'arakiñäni. Jupasti calle thiyaruwa purisinxa maykataruwa makhati. Ukatsti jaqi masipan warmipan uksaruw sari. Ukhamarakiti. Uka kawkharu mantix sisa. Yaqha uka warmin utaparuw manti sipï. Urusti jayp'untxänwa, niya ch'amakt'xarakïnwa. Ukatsti makiwa uka warmix jikxatiri mistuni, jan wali sarnaqir warmajam isthapita. K'arintañ amtäwinakampi phuqt'ata. Ukhan jupaxa irnaqi sipï. Kawkhat janiti, janiw ukaxa esquinanakap utjarakipï muytañanakax. Ukhanxa, janipï kunasakiti. Aka iglesia tuqinxa, yaqhipaxa imantasipï, sipï. Aka uraqinxa aka iglesia tuqir jutasin jupanakax imantasipï. Kawkhans ukat jupanakax quedaqtapxa, ch'amakan sipï. Kunat ch'amak munapxixa, ukat jupanakax, pastoraw jutsas imantasipxi ratukipï. Ukat pastoraw jutsas. Ukhampi yaqhipaxkix. Kawkhan sakapxixa, ch'amakana. Kunats ukan jakixa. Ukhanxa. Uka jan wali, yaqhan warmipa uka tuqin jaki. Ukat axsari. Ukat kun lurixa. Ukatsti mäkiwa uka warmixa jikxatiri mistuni, jan wali sarnaqir warmjama, isthapita k'arintañ amtäwinakampi phuqt'ata. Khitins uka warmixa. Chuymapax uka pachparaki, jan wali amuyunïna. Kunjamsa aka wachuq juch luri warmixa, uka jan wali janit ukhamaki, wali jiwakip uka warmixa, wali suma pint'at ukhama, wali suma isthapita ukhama. Uka jupaxa manq'akiw thuksi warmi janax sasina. Pero jupansti yaqha kastapisi. Uka yaqha. Ukatxa kamsaskakixa, aka 11 t'aqanx kamsaskakisa, jupasti parlañatakix jan axsaririw, jan p'inqasirirakiwnwa. Janirakiw utapansa acht'karakiti. Jupasti callenakana, plazanakana, esquinanakanwa sarnaqaski. Khititix uka chiqanjama nayraqatapa sarkipan ukar katuntañatak suyxatasa. Kunam ukhan akhan jupax jakaraki. Kawkha aljaw tuqipansa uka yatiñ tuqi kawkhantix ch'amak utkixa uka tuqiru. Ukhan jupaxa jaqatax sipi. Ukata 13 ukanxa siskipi. Uka warmisti waynaru jikxatasinxa qumantiwa jamp'at'arakiwa. Ukatxa jan axsarasaw saraki. Ukhama. Nayraqatpacha ukhama jikxatasaxa, jupatakixa rat facilakxa jikxatixa, ukat janipi, ukat jupaxa kunjams jikxatixa. Ukat jan axsart'asaw saraki. Ukat jupax jan axsarasapï sarakixa. Jan p'inqasisaw kunanak saraki. Kunatsa ukhama jupax parlpacha. Uk juk'amp manqha chiqanx kamsasixa. Nayaxa sumankawi sacrificionak luqtañatakiw arsuyätha. Jichhasti ukxa phuqtwa, ukatarakiw nayaxa jumar thaqir jutsma. Nayax walpun uñjañ munayäsma. Jichhasti jikxatsmawa sasa. Ikiñax panxarux Egiptot ampanita suma ikiñampiw janxatantha. Ukat mayaki ullart'añäni. Ukatsti suma q'apkirinakampiw uchaniraktha, mirra, áloe, canela ukanakampi. Jichhasti jutamaya sisjasiñkama munasiñäni, qhantañkamaraki munasiñäni. Chachaxax janiw utankiti, wali jaya sarawiskiriru. Jupaxa walja qullqi apt'atawa sari, ukatsti puriniñapa uruwa utar kutt'asinkani sasa. Uka warmisti waynaruxa suma muxsa arunakampiw iyawsayi. Waynasti iyaw sasaw uka warmin qhipapa sarawayayi. Kunjamtixa mä urqu wakaxa khariñataki irpatax ukhama. Kunjamtixa mä tarujax sipitar jalt'xi ukhama. Kunjamtix jupaxa utapar mantkixa. Kunjams facilak mantixsa. Jasaki sas kamsañs manixa. Janiw kuns imkiti. Wali facilaki. Kunasa walikiskiw sasina. Urasanakax jupaxa sarakinapi. Ukham parlthapisina. Esposaxamp parlt'asinxa, jumaxa, taqi kuna, iyaw sakiw katluqarakta sasina. Nayax walikiskta sasina. Ukat esposaxax sarakipi, nayaxa, janiw kuns facilak katuqkti. Jumaxa kuns walikiw sakiw saskarakta. Ukat nayar ukhama saskisixa, nayar sutichkaskipi. Kunats nayar ukham jispachayta sasina. Walikiskiw sasina, ukham walikiw sasina. Yaqhip sitixa walikiw, nayaruxa juk'ampi, nayar lunthatita sasina. Nayaruxa akxa sutichkaskitixa, esposaxa ukhamsi. Janiw ukaxa askïkiti sasina. Ukat Tatituxa uskt'araki, esposaxar sasina. Esposaxa, jupaxa, wali askïkaspas ukhama. Inasa walja jilanakax jutchi aka iglesia tuqiru. Ukanxa, Tatitu jumaru bendicitam sasin. Tatitu yanapt'atam sasin. Jan jumax llakisimti. Tatitu sapürunjama. Ukaxa walikiskpachati. Janipi ukaxa walikti. Ukat iglesiar jutirinakaxa, jupanakaxa, jak'acht'asina. Khitimpi. Tatitu yanapt'atam, Tatitu yanapt'atam. Inas chachapa juma jan llakisimti. Juma jan llakisimti. Ukax Tatitun uñjasiñapaw sasin. Tatitu uñjatam, taqi Tatitu yanapt'askatam sasina. Ukaxa walikiskpachati, ukaxa pantjatapi. Waljani uk pantjasipxi. Jupampi sarnaqañ. Ukata chacha warmix uka pachparakipi. Urjnala sarnaqasina, pachpa ikiñan ikkasina. Nuwasipxit, nit nuwasipkix. Uka, aka iglesia tuqinxa uka pachparakipi jutapxix. Jan walt'anak, jan walt'anak uñjasin ukat sapürunxa Tatituw yanapt'ätam sin. Tatituw yanapätam, Tatituw askichaskan. Ukat pachpapi aka mercado, aka aljañan tuqin, qhatu tuqinakanxa, alañ munthasin. Walja uka tuqin. Janiw nan utjkitnimpi 50000 sasin. Ukat yaqha bolsin utjipi. Ukat jupax kamsas, ni nan utjkititi, ni. Ukat kamsas aka aljirix six. Nayaxa, ni nax, janiw kuns nax ganakti. Kunjams nayaxa juparux, janiw nayaxa aljkirismat sin. Jupaxa ganit janichi gankix. Jupaxa ganaqaskit janichi. Ukat, janiw nayan utjkiti sasina. Ukat jupaxa kunjams aljaxa. Uka mä 50, ukharu sasina. Janiw nan utjkiti. Ukata ichat khusurux nayaxa, janiw nayaru riwajt'añ munkitasma sasina. Kamsas ukat sixa. Ukata nayaxa, nayax mayt'ama sin. Ukata maysa bolsin utjitni, ukata maysanxa wali suk'antataskirakipi. Ukat ukhama pagasina, ukata alasina, nayaxa, ukat jupaxa sarakipi, aljirix sipi, nax 10 pesompik alarknaxa, ukhampi parlapxi jupanakax. Jupanakpura ukhama. K'arikpi uka tuqin parlapxaraki. Aka iglesia tuqin uka pachparakipi, jan jumax llakisin. Jumax ukata. Pero jupaxa, Tatituw jumar, jupax k'arisiri sasin. Jumaxa, aka iyawsa tuq jakam sasina. Ukhamakpi saraki. Kunas uka tuqina. Kunasa chuymapaxanipi ukhama parla, chuyma manqhat parlapxaraki. Aka iglesia tuqinxa uka pachparakipi. Yaqhip jilata uñkatasinxa. Janiw jumax Tatitunktat sasin, jumax ukham jakta sasin. Jumax q'al tukhata. Jumaxa, Tatitun arupar jumax iyawsañama. Kunjams jumaxa, kunjamti munki ukhamak jakaraki. Jumax janiw Tatitunktat sasina. Tatitun janiw ukham utjkiti sasina. Khitis Tatituna chuymapar. Jumatix ukham jakaskät ukhaxa, jumaxa. Janiw ukham jakañamäkiti sasina. Jesucristo jumatakix ukham jakañamataki, ukham jakañamatakiti Jesucristo jiw jumalayku sasina. Ukata aka Hebreos libro ukanxa mistuskaraki. Hebreos uka libronxa mistuskaraki. Hebreos uka tuqina. Jumanaka ist'apxakim aka tuqin sarkaki. Mutupxamay Diosan chiqankañäwipxa, ukhamarux wawaparjamaw uñjasipkam, utjaskpan awkipan jan chiqachat wawaxa. Kunjams jupaxa, maynix yatichaspa, wawañatakix awkixa, yatichapunipi, awkixa, aka awkipar, aka yuqapar uñjasinxa mä awkixa, ni ukhamañapäkit sapï uñjaraki. Kunjam akham jakañapatak nayax kamachirist sasin, ukpi uñjarakixa. Ukatpi awkixa sarakixa. Ukat awkix tuqxaraki. Jumax jan ak luramta sasin. Jumax akham jakañamaw sasina. Jumaxa ukat ukham uñjasinxa. Ukat kunjamsa awkix saraki. Kunapachkamarak ukham ist'a sasina. Ukata urasaxa akham nipi istk'arakitixa. Ukat awkirux saraki. Janiw jupaxa katuqañ munkiti. Awkix ukham ist'asinxa, ukata tukixasinxa, kuns kamacharakixa. Jilatanak, jumanakax ist'apxam sasin. Jumaxa jachañpi munaptax, wil jachañ munapta wawanakamatak. Ukat imam nayan arunakaxa sasin. Nan arunakax imam, ukat jakawimaxa wali suma k'uchiñ jakäta sasina. Pero jan jumax jisk'a tukayamti sasina. Ukata chuymanakamax jan imapktat sasina. Ukata juman jakawim jakasina, ukat jumax jachäta. Uka wawanakamax sipi aka tuqina. Mutupxamay sapisix, kunsa awatirix parlaski. Ukhamañapapi, janin uka wali, ukatxa, munasipi ukhama, maynixa, aka wawanakaparu yatichiñataki. Kamsas ukat nayraqataskaki, Diosatix jumanakaru jan chiqachapkätamxa, kunjamtix awkix wawanakaparu chiqachki ukhamxa, janiw chiqa wawanakapati, jan ukasti qawqhankakipxatiwa. Ukatxa, janiw jupaxa, kamsasixa, khitis jupax sisa, uka kamsañs munixa, janiw jupan wawapäkiti sasin. Janiw jupan chiqa wawapäkit ukata. Chiqpach wawapäkaspaxa, ukapachparaki jupaxa, tuqxaraki. Uka munasiñap laykupi jupaxa ukhama tuqxarakixa. Jumaxa akhama. Awki, jumaxa ist'am sasin. Janiw nayax jumaxa t'aqhisiñam munkti sasin. Ukat kamsasa. Ukat akan sipi. Jani chiqachkan ukhaxa. Janiw juparux kunas importkiti kunjam jakatapasa. Jumaxa luraskakim walikiskiw sasina. Jumaxa alasikim ukanak sasina. Jumax nayax jupamp jakañ munt jumax mayachasikim sasina. Nax sarañ muntha sasina. Nayax sap, ukat jumaxa saram uka tuqi sasina. Taqi kun churasina. Jupax churaspapi. Taqi kuns churaspa juparu. Ukat jumax jani taqxa ukhamäkaspati. Ukat ukawa uñjasinxa janipi wali jakkarti jupax. Jupax kunat sapak sarañ munpacha. Kunat sapaxa ukham sarañak khuyak munarakpacha. Janit jumanakax uka. Kunats waynakasin jumanakax sarapxakta. Kunatsa uka aski jakañanakat utji aka uraqina. Kunat sapaki sarapta. Seminaristanak khitaraktanpi paninita. Kunats paninit khitan. Ukata aka uraqinxa, kunaymana jupanakaxa, jupaxa jutiri Taytun irpirinakapa. Ukata kunaymana tawaqtanakapas. Ukat jupaxa. Ukat seminaristax jupaxa q'alpi armasxaraki uka tuqin. Q'al uka tuqin armasxa. Nax armasipi seminaristap. Nayaxa mä waynakikirist ukhama. Ukat panin sarnaqasinxa, maynixa, kunas, nipi kutankitix kut maynixa. Más o menos tix saspapi, jumaxa, kunasa kamachikhan sasina. Kunatsa ukhamapachin, ni nasa utkarakit ukata. Ukhanpi jupanakax yanapt'asipxaspaxa, ukata sapakipi saray maynix munaraki. Kunat sapaki saray munarakpacha. Nayaxa, Taytun anakapxananchasin. Jupax ña jiwaski, ukat jupaxa sapakipi sararaki. Hospital. Ukat jupaxa. Nayaxa. Ukat mistusinxa. Nayaxa. Kunaymana yanaka, kunti munki uk alï sarapxi. Uka tuqin sarasinxa. Kunatsa khitis juparuxa ukhan saspa, jan luramtasina. Uka, juma, seminarista jumaxa, jumaxa janit amtaskta Taytun arunakapa sasina. Jupaxa, jumaxa amtam ukchaymaman ukhamtsin, janiw uk khitisa arxasaskarakispati. Jumax walik juta, akhar jutam sasin, jumax akalam, kun suñjay munta sasina. Akanpi sarakixa. Diosatixa jumanakaru jan chiqachapkätamxa, kunjämtixa awkixa wawanakaparu chiqachki ukhamxa, janiw chiqa wawanakapäkiti, jan ukasti k'ajatanakakiptawa sapï sarakixa. Nayana aka jumanakan apinakam yaqha kastapi, yaqha kasta awkinakan janiw jiwasax familiaktanti. Pero akat Jesucristo tuqxa jiwasaxa mä jilakïtan. Aka qullan ajay tuqi jiwasaxa mä jilakirakïtan. Uka yaqhipanakax jilïrinaka, yaqhipanakax sullkäskarak. Ukat aka iglesiar jutasinxa, jilata uñjasinxa, kunjams jupan jumax jilat jutam. Janiw jumax akan jakañamäkiti. Jumax tatan utama, utapaw akax, kunjams jumax katuqäta Taytun munasiñapa sasina. Kullaka jumax jutarakim sasina. Janiw ukham jumaxa parlañamäkit sasina. Ukata parlt'asin ukhama. Ukhama katuqasina. Munañapa. Ukat urasanakaxa ukham, ukapachparaki. Ukhama, ukata jiwasan nayraqatpach. Jiwasan awkisax sasina. Ukata, ukapachparakipi, ukhama parlt'apisina, jiwasax sarnaqaraktan, janipi ukhamäkarakitixa. Jakawaypanxa, khitisa mana, kunats ukham jakta sasina, chuymam apaqam sasina. Janiw ukham jakañamäkiti sasina. Jumax jan walinak lurata, utam tukjataw sasina. Janiw ukham jumax jakañamäkiti sasina. Khitisa ukhama awki chuymanixa, khitisa awki chuyman, khitisa awki katuqixa, ukaxa, jupaxa, taqi kunas walikiw, ukat Tatituxa wali sum luraraki. Tatitu jumaru yanapätam. Tatitu yanapt'atam sasina. Janiw ukaxa awkin, khitina awkipasa, khitin wawapas uka ukham parlira. Ukatpi jupax jan awkini ukhama sarnaqaraki. Janis awkinïkaspa ukhama. Mä wajcha wawapäkaspas ukhamapi jupaxa jakaraki. Ukata Jesucristo tuqxa jiwasax katuqaraktan. Ukhamxaya. Jiwasaxa inasa jan nayana chiqpachakax ukata. Diáconotix sispa. Ukaxa Tatitun chuymapa nayaru saskit sasina. Ukham katuqasina, ukat jakawipaxa, kunjamanis jakawipaxa, wali jiwaki jakarakini, ukhamaxaya. Ukata llatunka, kunapachatixa wawanaka yatan ukhaxa janchi jiwasanakasti ist'ayatanwa. Kunataraki jichhasti alaxpacha awkisarusti jan jaysañasisti, akhamat jakañasatakisti. Ukapachparaki aka yuqapar uñjasinxa, wawapar uñjasinxa. Akanxa, aka jakawip uñjasinxa, janipi askikiti. Ukham tuqjasina, kunat sumaxan jakasma sasina. Nayatpi parlaskaraki. Nayan munasiñaxat jakaskaraki. Ukata, ukhama. Ukata, aka San Juan uka, janixa ukaru purxtantixa. Mä qawqhita parlt'añäni ukata. Mä juykhu jaqixa. Taqi juparusipkäna, jan wali uñch'ukipxarakïna, jan kun luriri. Kunapachkamar jupa ukham jakan sasina. Awkinakapa, kunat, kuns ukham, uk kunjamat jupax ukham juykhanaspacha. Taqi jupanaka ukhama amuyapxarakïna. Ukat jaqixa ukham jup uñjasinxa sapxarakïnapï. Discipulonakap uñjasina. Jupati, jupat juch luri, awkinakapach juch luri. Uka juchap laykuch ukhama yurpacha sasina. Ukham jupax uñjaskarakïna. Ukat mä urux uk jikisisinxa, Jesucristompi jikisisaxa, sapüru jupaxa ist'arakïna. Jumaxa jan wali jaqit. Awkip taykapaw juchachi. Kunats jupaxa ukhama jakpacha sasina. Uka jupax isch'ukirakïna. Jupapachpax ukapachparakiw säna. Nayax jiwxañaxan kunat jakpachat sasin. Jupapachax sarakpacha. Ukat mä urux jikisi. Jesucristompi jikisisaxa. Jesucristox kamsas saraki. Jumaxa uñjasmaw sasina. Ukatxa. Ukat jupaxa nayraparu ukat sarakïna. Ukatsti sarakïna, saram Siloé estankir jariqasiri. Sasa ukaxa khitanita sañ muni, juykhusti sarasinxa jariqasinwa kutt'anxän, ukhasti uñjänwa. Uka yaqha kasta aru ist'arakïn uka tuqina. Kuna arunsa? Tatitun munasiñapa, Jesucriston munasiñapa. Jesucriston arup ist'arakïna. Jumaxa jariqasinim sasina. Jumaxa aka estanque Siloé uka tuqir saramsin. Jumanakax sapxasmati, Jesucristoxa kamsa ukatsti sarakïnwa. Jesucristosti sarakïnwa, saram Siloé estankir jariqasiri, sasa. Saram Siloé estankir jariqasiri sasa, ukham. Ukatsti sarakïnwa, saram Siloé estankir jariqasiri sasa. Uka Tatitun arupa, khitin arupasa? Kuns Tatitux sanxa? Tukit armasipta. Kamsas Jesucristox saxa. Uka jach'ati, jumanakax katuqapxasmati, imapxasmati, wasitampi. Ukatsti sarakïnwa, saram Siloé estankir jariqasiri sasa. Naya, uka nayraqatpach jupax ist'arakïna. Nayraqatpach jupaxa ist'arakïna. Ukatxa, jumaxa jariqasi, Stongiselo uka tuqir, jupax janiw, jupax amuykänti uka aru. Ukat jupaxa mä estanquer mantaspaxa. Janiw kawkhas, janiw jupax amuykänti, jakawipana. Ukat may kutiki ist'arakïna. Jumax jariqasir saram sasin. Estanque Siloé tuqiru. Ukata chuymap, kunats nayar ukham jispachayta sasin chuymap liq'isirakïna. Jupax janit yatkän nayax estanquer kawksarus mistsuw sasina. Kunat nayar ukhama arxaypachayta sasin. Khitipachas jupaxa sasina. Khitipachas jupaxa sasina. Ukat chuymaparu imäna. Kuns jupax imänxa, jumax jariqasir saram estanque de Siloé uka tuqir sasina. Ukat jupax janiw sarkatsi. Nayaxa aka jani man, ukat jupaxa sarakipi. Jumaxa saram sasin. Kunatsa ukhama nayar jupaxa arxaytu, kunats jupax nayar ukhama arxaytu sasina. Kunats nar akham arxaytu, kunats ukham arxaytu sasina. Ukat jupax uk imasinxa, jumax jariqasir saram sasina. Ukat jupax saram, nayar qullasiñax muni, uñjañax munpacha sasina. Jakañax munpacha yaqha jakawi sasin. Ukham katuqasin, inas jan jupax yatkchïnti. Inas jupax jiwxañapachïna. Ukat janiw jupax armasiñ purkänti. Jumaxa saram sasina, estanque de Siloé uka tuqiru. Ukat juk'at juk'ata ukhama sarasinxa, estanque de uka tuqiru sararakïna. Ukat jichhaw jumanakaxa ist'aptati, Tatitun arunakap ist'asina. Jumanakaxa walja kuti ukham ist'apxarakta Tatitun arunakapa. Jichhaw uka pachparakipi aka juykham, jumanakax imapxam chuymanakamaru. Jumanakax uka pachparak jariqasir sarapxam. Nayana, iglesiaxax nan awatiraxa nayaru sitayntu. Kuns situ, kunats nayaru sispachaytu. Kunats nayaru sispachaytu sasina. Kunats Tatitux nayar arxaytu. Nayan amuyuxaruxa janiw waljamäkit sasina. Kunatsa naya iglesiaxa ukhama arxaytu. Kunats nayar ukham arxaytu. Kunjam chuymampis nar arxayt sasina. Ukham imasina, ukata, ukat irpnaqañat munasina, ukat jupax sarasina, jariqasina, ukat jupaxa uñjarakïna, ukapi, sañ munixa, ukaw Tatitun iyawsaw tuq jakaña. Ukaw Tatit tuqi aka kunjamtix nayar jiskit ukhama. Nayarux churitupi aka arru sasina. Nax uka tuqir sarasax kunas pasan sasina. Ukat ukar jalansa may jiwxasti. Khitis nar apsutaspa sasina. Kunaymana jan walt'irinak amuyunakax. Jaqix uka pachparaki. Jumax juykhu kawksarista. Janit jumax yatkta. Ukas estanque Siloé kunat jumax sarta sasina. Nayaruxa, nayaru aka awki jawsitu sasina. Aka estanque de Siloé tuqir sañataki. Jupaxa nayana jay uñjañax muni sasapi sarakitayna. Nayaxa jupana Jesucriston chuymap katuqtha sasina. 10 t'aqa. Jumanaka 11 ullart'apxarakita. Ukat jumanakaxa sapxarakita. Ukatsti jiskt'apxarakï. Kunjamatsa ukhama. Ukatsti jiskt'apxarakïnwa. Kunjamatsa uñjasasa. Jupasti sänwa. Uka Jesusat jaqiw naya chiqi luri ukatxa, nayraqataruw jutitu, ukatsti sarakituwa: Saram Siloé estanque jak'a sasa. Nayasti saraktwa, jaqinakas uñjasitwa sasa. Ukatpi jupaxa Tatitumpi, Tatitun arupa ist'asina, aka Siloé tuqir saram situ sasina. Khitisa ukhama sistam sasina. Ukata jupaxa, khititixa ukham arxayitu juparu sasina. Ukata jupaxa ukham uñjarakina. Ukat jupaxa ukham uñjasinxa, inasa jupaxa, ukat uka juykhuxa sarakina, ukham Tatitun arupa ist'asina, jupax imarakina. Ukat jupaxa, uka tuqin, ukham jupax ist'asina. Kunarus jumax sarata, uka tuqir sasina. Jupaxa janiw luqhipachaw. Ukat jupaxa, ukat jupa Tatitun arunakap ist'asina. Ukat jupaxa sarxasinxa, sarakitayna. Ukata jupaxa sarakitayna, Tatituna irnaqäwipa uñacht'ayasina. Ukatpi jupaxa, ukatpi akhakama ullar parlt'astan Tatituna, janti Tatitur may makhatkasina. Ukata, aka, ukata, uka tuqinxa, phisqa jayp'ursan aka iglesia tuqina, uka jupa aka dueñox jutarakini, ukata taqi, jupax wali, uka Tatitur iyawsasina. Ukata, uka tuqina. Wali suma uka tuqin lurt'ataxipi uka utanakaxa, uka janiw kunasa. Ukat, ukhana wali suma uta, ukata wawanakar yatichiñatakisa. Uka tuqina, ukhama, kunamana Cristo TV ukanaksa, kunayaman ñanaka, ukata, ukat taqikuna, uka tuqina, Tatitu uñacht'ayaraki. Ukata, ukhama, uka tuqina askicht'asina, taqikuna, ñanaka. Ukatpi suma atipxañataki jiwasaru churaktan. Ukata, aka seminaristanaka, aka waynanaka purt'añapataki aka tuqiru, jupanakaxa mayt'apxarakisma Tatituru puriñanakapataki. Uka taqi tuqi ukhama jiwasaxa mayiskaraktan Tatituru. Ukatxa mantiñapatakix kunas munsaxa, jupax nayraqatpacha qhispitañapa, ukat Tatitun munañapa, ukatxa, jupaxa, ukhampanipacha, taqikun sikt'asina evangelista Emilio jupampi, ukapachparaki, jupaxa, aka página web, uka tuqina, ukapachparaki, jupanakaxa, aka Facebook, uka tuqinsa, ukapachparaki, ukhama yatichaskaraki. Ukata, aka CLF, uka pachparaki CLF tuqi. Uka Santiago Chile uka tuqina. Ukhama, Pastor Mumbo, uka pachpa. Ukata, campamento, uka pachparaki, aka Chile markan apasiskaraki aka evento ukanaka. Jilatanaka, uka pachpa, jumanakaru jawst'ayasina. Uka pachpa, jumanaka Atlanta tuqin uka pachparaki. Ukhama, ukata, aka 17, 20, uka phaxsi, uka urunaka phaxsi Atlanta, ukata pachparaki. Uka tuqina ukhama, ukhama tukt'ayxasina, ukat kunjamti jupanakaxa, aka 50 ukha iglesianaka utjaraki uka tuqina ukhama, jiwasaxa, uka tuqina sarnaqañataki, aka Norteamérica uka pachparaki, ukat jilatanakaxa, iyawsaw tuqi, jumanakaxa askichapxarakisma sasina. Ukata evangelista jumanakaxa uka pachparaki. Oficina tuqitxa, ukata, uka pachparaki khaysa Santiago, Chile tuqiru, Sucre tuqiru, aka Sucre markaru, aka kimsa urunak saraqkipan marzo phaxsit uka tuqi saraqasin ukata, gobernador tuqi, aka Bicentenario uka pachparaki, uka tuqin jikxatasinata khaysa, 2000, Sucre markana, ukhama, kunjamti jiwasaxa, Monte Agudo uka tuq pachpa, jupanakaxa uka tuqin jikxataskarakina, wali k'uchiki jikxatasipxarakina. Ukhamaraki, aka, si, jupanakaxa, aka IUF jupanaka katuqañataki. Ukhama, Corea markakama jupanakaxa, Corea markatsa jupanakaxa, julio phaxsin uka jupanakaxa sarañ munaraki uka tuqiru. Uka Emenchul jupaxa, ukata Chilitxa saraxaraki Los Ángeles uka tuqiru sarañaparaki, Los Ángeles uka pachparu. Ukata Los Ángeles markatxa, Emenchul jupampi, aka Santa Cruz markaru purinaraki, jupaw mä presidente utt'ayataraki ukhama. 21 de abril uka tuqiw jupaxa Sucre markar sarakina. Ukatxa jupanakaxa aka Sucre markan jupanakampi tantachasina, ukhan uñjañäni, kunjamti jiwasa kawkhansa campamento mundial uka lurasiñapataki. Jumanakar uka pachparakiw mayipxsma, Tatitur mayt'apxasma sasina. Ukatxa kunjamtix nasiskta, martes uruxa 5, aka dueñompi parlthapiñan jiwasaxa, ukata jiwasaxa lurañ muntan, aka mä lunes uruta, qharüruta, jueves urkama, ukat jiwasaxa culto de oración uka apañataki taqpach jilanaka, jumanaka, uka chuyma katuqasina, ukhama mayaki jiwasaxa, ukat walja inasa Tatitu jayat jithiqasina, ukhama mayaki, ukat Tatituxa jakawinakamaru ya churapxarakitan bendicionanaka. Ukhampi mayaki, ukhama, sapa mayni jumanakaxa mayt'asina, kunaymananakata mayaki mayisina Tatituta, lunes urata, ukata, jiwasaxa Tatitur makhatañataki. Sapa domingo uru jiwasaxa culto ukat jiwasaxa jueves urunakanapi. Sapa domingo urunakax jiwasaxa, domingo urunakapi aka mä pachata jayp'uru jiwasanakaxa ukhama Tatituru makhatañataki, jichhürus uka pachparaki. Ukata, uka pachparaki, jayp'u taqpacha khitinakatixa aka tesoreronaka jupanaka qullqi apnaqirinakaxa, kunaymana gruponakat jiwasaxa ukhama tantachaskaraktan. Ukatxa sarakitupi khitinakasa, primer khitinakasa nayraqatpacha jumanakaxa, jupanaka nayraqatpach purt'anirinaka, inasa iglesiaxaxa, inasa jan jumanakar. Ukat juma jilatanaka parlt'apxi jupanakampi arumt'asina. Uka pachparaki, Dios pagara, jichhaxa, siempre jumanakaxa t'asit'awimp katuqapxam. Nasi qhipanakaxa, ukata, imantasipchi. Jan llakisipxamti, jilatanakax jumanakaxa, uñt'atanakaxa, irptapxätam evangelistanakampi parlt'asina, ukham parlt'asina. Ukat yaqhipanakax janira suma Taytun arunakapa katuqasin, jan sumi katuqapkista jumanakaxa, nayax yatiqañ munaraktwa sasina. Kunjams Tatitumpi, kunjams taqi kuna yatichi, kunjams aka juykhurus qulli uka pachparaki. Uka Tatitun arupa ist'asina ukhamxa, ukata. Uka Tatitun munayapa ukhama, ukatxa, nayraqatpacha, aka, nayraqatpacha, ukat jumanakax ukan sikt'asina, ukata, mä juk'apacha, ukat Tatitux jumanakampi yatichapxarakitam. Jumanakax yanapt'asina, ukhama. Ukhamaraki, ukhama, uka pachparaki, tantachäwisina, ukata jan jumanakax nuwasisina, uka jan nuwasisina, jilirinaka, ukat nay jilirinakpacha, ukat waynanakpachaxa, jumanakaxa, jumanaka suyt'apxasmaxa nacha, ukhama, jumanakax satinakat ukata wasitata kutt'asina, ukhama. Ukaxa, jumanakax ist'asina. Janiw, jan jumanakax taqintakipï. Ukaxa yaqha kastarakipï. Uka pachparaki panichata, jilirinaka, ukham waynanakas, uka pachparaki. Ukhama jumanakaxa, ukhama parlthapisina, ukhama jumanakaxa, ukata kutt'apxarakisma, ukhamaxaya, ukhamapan. Jichhaxa Tatitur makhatasina tukt'ayaxañäni. Alaxpachankir quyan suma Dios, jawki yuspagaränipxsma chhalwana. Uka juykhu jaqixa, wiñayap jupa mä wali jan walin jakar jaqjam ukhama, ukata, ukat jupa pachparaki ukham uñt'asina, jan walinak uñch'ukisina, ukat jupaxa, janira yukasin jupaxa jiwxañapataki. Ukata, uka pachparaki jaqinakax parlapxäna, kunjamas jupaxa ukhama, jupaxa, uka, jupat juch lurkay, awkipach juch lurpacha sasina. Ukata, ukhama ist'asin sapa kutixa, ukham, ukat jupaxa ukham parlasin, uka pachparakipï jupaxa, jan wali ukhama jakasin, mä uruw Jesucristor jikxatarakïna. Jesucristo juparux sarakïna. Uka jupana jakxañapataki. Wali suma, jupaxa ukhama panichasxasinsa, ukham jakasina, wali k'uchiki jakañapataki. Ukhama walja wawanaka jakañapataki. Ukhama Jesucristoxa ukham munaraki. Ukat jupax sarakïna, jumaxa jariqasinam uka estanque de Siloé uka tuqina. Uka jupaxa nayraqatpacha jupax ukham ist'asi, janiw jupax amuyañ purkänti. Jesucristox janiw na juykhut sañsa. Janiw jupax chuymaps uñjkarakïnti. Ukat jupaxa sarakïna. Ukat jupaxa estanque de Siloé uka tuqin. Ukarxa, ukapi Taytun arupax, ukat jupax sarakïna. Ukhama uñjasina, ukat jupaxa taqi akanaka ist'asina. Taqpacha aka arunaka, ukat jupaxa Jesucriston arupxa, ukat jupaxa ukhama, mana, walja kutiwa ist'asipta, arunakaxar uka ist'añ munapta, lup'inakaxar ist'asina, munañanakaxar ist'asina. Jichha alwana, ukham taqi jinanakpa ukhama ist'asina, ukhama imasina arunakama. Ukham arunakam tuqikiw nanakaxa jakapxarakirista, jakawinakaxa nanakampi junto sarnaqasin. Ukhama wiñayataki jakam Bolivia markar bendicionam churarakim. Ukhama La Paz markankinakaraki, aka kunaymana utanakapsa, irnaqäwinakapsa ukhamaraki. Ukham mayt'añapxsma aka juman arunakama qhanañchsin, ukham yuspagasma Jesucriston yuqaman sutipxara, ukhamapan. Yuspagara. Yuspagara.